Ai. Yua anăn ta djă thâo lei, gơ̆ gĭl mơnuih sa tŏng pih kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mă tơ. Akan hĭ mtai nao ƀơi tŏng pih. Tim tao hai tŏ ti dalam dunia anai kơkal ôh. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hyu firman ti dalam Quran lei, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, thumma ilaina turja'un." Mơnâo ñu lei, gĭl gĭl makhluk-makhluk kŏng mơdai Yêhôwa, anăn kơ akan hĭ thâo mơ̆ng sa, akan hĭ mtai ƀơi tŏng pih. Ta nao tai mơ̆ng tai nao anăn tian nao lai wơ̆. Thumma ilaina turja'un. Pih kŏng tian pih mơ̆n nao bloh, tian akan hĭ nao tơm Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆. Yua anăn gai, hơbĭn lai kŏng gĭl gĭl mơnuih sa, kŏng pih mơ̆n nao bloh anăn, ñu akan hĭ eh ôh. Ñu khăn tơlăp mă dunia wơ̆. Đe sa kơ, đe sa pih kŏng ñu pih mơ̆n anăn kơ, ñu akan hĭ sŏk sơdai, ñu akan hĭ eh ôh, pih kŏng ñu mtai anăn kơ ñu amal siam ôh, ataupun amal siam ñu tơkĭ, ataupun pih kŏng ñu tŏ lăp dunia anăn, ñu khea ka ngă tŭm tŭm ka kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala tơ Rasulullah sallallahu kăp đao mă ôh. Kơ ñu akan hĭ eh ôh, pih kŏng ñu pih mơ̆n nao bloh. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hyu firman ti dalam Quran lei, "Hatta idza jaa ahadahumul maut, qala rabbirji'un, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Mơnâo ñu lei, sehingga ƀiă, hatta idza jaa ahadahumul maut, ahadahumul maut. Pih kŏng hơgei phŏng ñu tŏng pih ka anăn ñu wai ñu mă tal yơh, pih kŏng malaikat, malikul maut mă sŏ ñu wai ñu bloh nao, mă tal yơh. Qala rabbirji'un. Ñu hơ̆k akan ñu lei, rabbirji'un, wahai Allah. Hơ̆ tơlăp kơ nao dunia wơ̆ nao wai. Nao ngă kơ wơ̆, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Harap lĕ kâo anai, nao dunia wơ̆, đăm ƀai nao ngă amal saleh, nao mă amal kŏng siam, kŏng kâo tim tơ ôh ngă ñu, ti pih kŏng kâo tŏ ti dalam dunia anăn. Yua anăn lô lô ayat kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơjai mơ̆ng gơ̆ng, gang kŏng pih mơ̆n nao bloh kơ ñu akan eh ôh, ñu khăn tơlăp mă dunia wơ̆, nao ƀai mă ngă amal saleh wơ̆, nao ƀai mă ngă amal siam wơ̆. Pơbĭn Allah Subhanahu wa Ta'ala hyu mơjai nao pă gang kŏng tơ eh ôh pih kŏng mtai nao lei, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Pơntai pơtui nao wơ̆, sebab pơtui nao wơ̆, kơ kŏng ñu tơl kang Allah Subhanahu wa Ta'ala lei, pih kâo nao dunia wơ̆ nao wai, ya Allah, kâo khăn ngă amal saleh wơ̆, kâo khăn ngă siam wơ̆. Hơgei kơ kŏng ñu mơjai nao kơ, mơjai tơ soh soh tim tơ ôh, manfaat nao pă ñu, Allah tim tơ ôh tơtŭ mơ̆, hơgei kơ kŏng ñu kâo anăn. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Hơbĭn Allah tơtŭ mơ̆ ôh, tơtŭ ôh, bơnjai pê wai ñu anăn. Lơbĭ kŏng ñu tŏ nao kơ alam barzakh, akan hĭ lơbĭ kŏng ñu nao kơ nao kơ nao kơ anăn. Hŏ kơ nao tơl akhirat ôh, kơ nao tŏ alam barzakh. Gơ̆ lĕ alam barzakh anăn kơ jing alam kŏng tŏ ti antara dunia dan akhirat. Anăn alam kubur yơh, mơjai pơpna anăn lei alam kubur, gơ̆ lĕ alam barzakh. Ila yaumi yub'atsun, tŏ alam barzakh, tŏ alam kubur anăn, sehingga ƀiă dah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƀiă tơl ngai kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơgŭ tơ mă wơ̆, mơ̆ng ngai kiamat nao mă wơ̆. Yua anăn ayat anai mơjai lei, gang kŏng pih mơ̆n anăn kơ ñu eh ôh. Yua anăn khăn ñu pơtai, yua lĕ eh ôh čui, sŏk sơdai čui. Kơ tơ mơhă kâo, pơ tơ pơčmai tơ, gŭm sai tơ, đăm ƀai ngă amal pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, čui yơh pơ tơ, tơmai lăm čăm năm phŏng kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơjai lăm Quran lĕ phŏng ñu kơ ñu eh ôh, khăn tơlăp mă dunia wơ̆. Tơl ayat kơ kơ, tŏ lăm surah Al-Munafiqun, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kâo mơjai mơ̆ng gơ̆ng, gang kŏng eh ôh anai gai pih kŏng ñu mtai nao bloh. Allah Subhanahu wa Ta'ala hyu mơjai lei, ataupun firman lei, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadahumul maut." Qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. فأصدق وأكن من الصالحين. Yua anăn ayat anei Allah Subhanahu wa Taala brei phung ñu tơbĭ kơ anăn, وأنفقوا, brei phung hơ̆ sadakah wĕ, rơ̆ kơ nafkah wĕ, مما رزقناكم, mơ̆ng hơkĕ kông rơ̆ kơ rizki, rơ̆ kơ nikmat kông Allah Subhanahu wa Taala brei nao pă hơ̆, rizki kông Allah Subhanahu wa Taala brei nao pă hơ̆ anăn, brei hơ̆ sadakah wĕ, ngă sadakah wĕ nao pă gang kông kan, ataupun bi lĕ tiê tal nisab ñu zakat, yơh brei hơ̆ zakat wĕ. من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Tơlâo mơ̆ng gai mơtai phung hơ̆ gang mơtai anăn. Mơ̆ anei lĕ khăn yơh brei phung hơ̆ nao sadakah, zakat wĕ. Tơlâo mơ̆ng gai mơtai phung hơ̆ mơtai. Lŏ nao, phung ñu lĕ bơ wĕ, فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Phung ñu mơ̆ wĕ lĕ, wĕ hơ̆ ya Allah. Ba săn ñu lĕ hơ̆, pơnjê bê wĕ kâo asăt wĕ. إلى أجل قريب, asăt wĕ. فأصدق وأكن من الصالحين. Kâo kăn hĭ sadakah wĕ, kâo kăn hĭ zakat wĕ, tiăp ai kông hơ̆ bê kâo anăn. Rizki kông bê kâo anăn, kâo kăn hĭ sadakah wĕ. Brei nao pă gang kông kan, gang kông jiran tê, kông tơl pă anăn, dan kĕ kĕ nao gơ̆. Yua anăn gơ̆ ayat Allah Subhanahu wa Taala anăn gơ̆ mơjai ta gơ̆ng eh oh. Ƀu eh oh nao kăn khăn mơi mơngă kĕ wĕ, mơngă amal siam, mơi sadakah wĕ. Jing ayat anei, ayat ti sa, mơjai lĕ ñu anăn, ñu eh oh khăn mơngă amal saleh wĕ. Tơl ayat ti dua anei, ñu eh oh khăn mơi sadakah wĕ. Jing ayat anei mơjai lĕ sadakah anăn ñu jia pahla kông phăt phăt prŏng. Yua anăn yơh jing Allah hŏng mơjai lĕ phung ñu anăn ñu khăn mơi wĕ anăn gơ̆ ñu khăn mơi sadakah wĕ, ñu khăn mơi ngă amal saleh wĕ. Ayat anei gơ̆ mơjai lĕ amal sadakah ataupun pahla sadakah anăn gơ̆ phăt phăt prŏng, ti bê kơ akhirat tê. Lŏ nao Allah Subhanahu wa Taala firman kơ lĕ, ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Allah lĕ, ولن يؤخر الله نفسا, kâo dim dŏ pơnjê bê nao pă hai gang gang, إذا جاء أجلها. Hơbĭn lĕ ajal ñu mơtai gơ̆, kâo dim dŏ pơnjê bê nao pă hai gang gang. Allah dim dŏ pơnjê bê, hơbĭn lĕ ajal tê Allah Subhanahu wa Taala ngă mơi lăm Lauhil Mahfuz mơi. Lĕ ajal tê yă tơ tŭm anei, yă tơ gai anei yơh, gơ̆ Allah Subhanahu wa Taala dim dŏ pơnjê bê wĕ tơ gai. والله خبير بما تعملون. Dan Allah anăn gơ̆ sa phăt phăt thâo, hơkĕ kông tê ngă anăn. Hơkĕ kông tê ngă dŏ ti lăm dunia anei, samơ̆ tê ngă bi sŭm, bi đăm tam anei se, lăm sang tê, lăm tŭm tê, Allah Subhanahu wa Taala thâo tŭm bi. والله خبير بما تعملون. Yua anăn tê bê thâo wĕ tê tơbĭ kâo lĕ dunia anei gơ̆ hŏ kăn lĕ bi kông kơkal samơ̆ tê ôh. Krŏ tê jing lĕ bi kông pơđoh asăn mơ̆n, kông tê mă dŏ ti lăm dunia anei. Dan hadis mơ̆ng Ibnu Umar رضي الله عنه قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. Hadis anei hadis mơ̆ng Ibnu Umar, kăt hŭm jai lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي. أخذ bi anei makna lĕ أمسك. أخذ anei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gai anăn Ibnu Umar kŏm jai lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ mơi păn kŭ bra găt, mơi kô kŭ bra găt anei. Kông găt năm nao pă Ibnu Umar anăn. Găt mơi kô kŭ bra Ibnu Umar, mơi păn kŭ bra anei lĕ. كن في الدنيا كأنك غريب. Maka brei hơ̆ dŏ ti lăm dunia anei, brei hơ̆ čăt dôk lĕ dunia anei, yua kơ lĕ bi kông hơ̆ musafir. أو عابر سبيل. عابر سبيل anei bi kông musafir, غريب anei gơ̆ lĕ bi kông jơlan kông tê musafir anei anăn. Yua lĕ jing hadis anei makna lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn kăt hŏ nao mơjai nao pă khan Ibnu Umar lĕ, brei hơ̆ dŏ ti lăm dunia anei anei. Khăn yơh brei hơ̆ čăt dôk lĕ dunia anei, yua kơ lĕ bi kông hơ̆ sơmră lĕ bi kông musafir anăn, atâo yua kơ lĕ bi kông hơ̆ djă lĕ bi kông hơ̆ musafir anei anăn. Yua anăn, hơbĭn lĕ lĕ bi kông tê musafir, ataupun bi kông tê sơmră mơ̆ng musafir anăn, samơ̆ tê hăng tê nao pôh, misalnya kơ tê nao pôh. Pơ tê mơi wơ̆, pơ ñu gleh, ñu pđĕ, pơ tê dŏ mlei phăn kyâo anăn. Dunia anei yơh mlei phăn kyâo anăn yơh. Tê hŏ kăn dŏ mlei phăn kyâo anăn. Tŏng ngai tŭng mlam peh drei mtai ôh, drei akan dih mĕ sang drei wơ̆. Yua anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khŭ khan nơ pă Ibnu Umar nơ lei, khăn yơh bĕ hơ̆ tŏ ti tlam dunia anei, pơčăt dŏng lĕ dunia anei nă. Yua kơ hơ̆ pĕ đăm nao pơ nơ sơmră, mlei phŭn kyâo anei nă. Mlei phŭn kyâo anei, drei hŏ kăn tŏ lhôn ôh, drei kăn nơ sơmră, gleh blơh drei nao gơ̆ yơh. Pơ dunia anei kơ yua anei gơ̆. Lơbĭ anei kơ lơbĭ kŏng drei sơmră đăm ngă amal pă Allah Subhanahu wa Taala. Dăn sŏng sŏm amal ibadat drei đăm nao tơm Allah Subhanahu wa Taala. Au abiru sabil. Rơ̆ kơ čăt dŏng lĕ dunia anei, yua kơ lơbĭ kŏng drei msafir nao tih. Misen yua kơ drei msafir nao, lơbĭ esa. Snŏng drei lơbĭ anăn sang drei, ten drei, drei ai drei, miu wa drei. Pô lơbĭ anăn, drei kăn tŏ anăn lhôn ôh, lơbĭ sang ten drei anăn nă. Drei akan hĕ tơlŏp mĕ plei drei wơ̆, mĕ sang drei wơ̆. Yua anăn, Ibnu Umar, Rasulullah kăn hŏ khan nơ pă Ibnu Umar lei, bĕ hơ̆ tŏ ti tlam dunia anei, bĕ hơ̆ snăn lei yua, lơbĭ kơ hơ̆ nao sơmră đăm tơ̆ng gleh mơ̆ hơ̆ ngă đăm nao anăn, ten dunia anei kơ yua kơ lơbĭ kŏng hơ̆ khăn niam ăn anei yơh, hŏ kăn hơ̆ nao drei nao tŏ anăn lơbĭ ôh, drei akan anei, tơlŏp mĕ sang drei wơ̆. Ten anăn dunia anei kơ anăn gơ̆, dunia anei kơ lơbĭ kŏng drei ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, đăm nao tơm Allah Subhanahu wa Taala wơ̆. Lŏ nao Ibnu Umar kơ kăn hŏ kơ hŏ mjê kơ lei, "Idza amsayta fala tantaziris sabah. Idza amsayta fala tantaziris sabah." Hơbĭn lei waktu bi gai nơ mĕ tal lah. Ibnu Umar kơ lei, hơbĭn lei waktu bi gai nơ mĕ tal, fala tantaziris sabah. Ču yơh hơ̆ tŏ čang nơ tal waktu sơboh ti gơ̆. Mơnă ñu lei, hơbĭn lei drei snăn ƀôh khăn ngă sem. Khăn mơ̆ sơmem pơrča ti waktu maghrib ti kŭn bi gai drei snăn ƀôh. Bi gai anei yua khăn mơ̆ sơmem pơrča hŏng gang ƀôh. Gang dŏ nao sơmem lô, ih nao mă sơbai hŏng ngă amal ibadat lô. Čang waktu kŭn sơboh nao sơm nao. Ču yơh bĕ drei lei anăn. Ibnu Umar lei hơbĭn lei tal waktu bi gai, ču yơh bĕ drei čang waktu sơboh. Khăn ñu lei hơbĭn lei drei snăn ƀôh ƀu ngă sem, drei ngă čhiêp. Drei tŏ čang lei čang kŭn sơboh sơm kơ nao, hŏ kăn anăn ôh. Rơ̆ kơ, drei ƀôh kăn kăn bĕ mei. Drei lei čang tai, čang jơ̆ng tai sơm brai ñu. Čang ñu mĕ jơ̆ng tai kĕ sơm brai ñu. Ču yơh bĕ drei tŏ čang lei anăn. Čô kĕ, kơ lei drei ih ƀôh umur drei anăn. Allah Subhanahu wa Taala takdir bĕ drei, čĕ mơ̆ umur bĕ drei. Tim teo hai gang thao lei drei anei mtai kơ lei, kĕ kơ lei hai thao ôh. Yua anăn hơbĭn lei drei snăn ƀôh kŭn bi gai, snăn ƀôh kŭn lei. Khăn yơh bĕ drei ngă kŭn anăn, amal sem anăn. Wa iza asbahta fala tantaziril masa. Kơ yua kơ gai, hơbĭn lei drei snăn ƀôh ngă amal sem kơ sa ti bĕ waktu subuh, waktu kŭm sŭm anăn. Ču yơh drei tŏ čang lei čang bi gai nao. Kŭm sŭm anei drei snăn ƀôh yơh khăn ngă amal sem anei, khăn ngă amal sem dih. Čang bi gai nao sơm kơ nao ngă. Kơ yua kơ gai. Hơbĭn lei snăn ƀôh kŭn bi gai, ngă bi gai. Ču yơh bĕ drei čang tal bĕ kŭn subuh dih. Yua lei drei snăn ƀôh bĕ subuh dih. Khăn yơh bĕ drei ngă ñu čhiêp. Ču yơh drei tŏ čang lei kŭn bi gai sơm drei ngă nao kơ. Lŏ nao, kăn kơ hŏ mjê ta nao kơ Ibnu Abbas anăn, Ibnu Abbas, Ibnu Umar. Kăn kơ hŏ mjê ta nao kơ lei. Wa khudz min sihhatika li saqamika. Khăn yơh bĕ pơđao bĕ wơlia kŏng bĕ lŏ sihat anăn, tơlao mơ̆ng wă kĭ ơ bĕ tal. Yua anăn pơđao bĕ sihat drei bơ wă. Hơbĭn lei drei dŏ sihat anei, drei hŏ pưn wă ngă amal. Khăn yơh bĕ drei pơčmao ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Bĕ kŏng drei dŏ sihat. Drei tŏ čang lei, drei tŏ snăn lei čang kăp tha nao ka, kang kao mô tuni tuni nao ka. Čô bĕ drei ƀôh ôh drei mô 50 čang lei 60 nao sơm kơ ngă amal ibadat. Pơ 55 bĕ drei gŏ nao bĕ drei hŏ kĕ hŏ pưn ñu wơm nao ngă amal ibadat nao gang. Hŏ pưn ñu wơm nao mă sơmeng masjid nao gang. Hŏ pưn ñu wơm nao sơmeng tarawih nao gang. Yua anăn khăn yơh bĕ drei mơ̆ bĕ wơlia kŏng bĕ kŏng drei dŏ sihat anăn. Ngă bloh amal sem kŏng drei kơ sa ngă, ngă kơ tui kơ sa drei. Drei ngă hŏ đô lei, drei ngă đô anăn tui kơ sa drei, tui hŏng sihat drei anăn, kesihatan drei. Yua Allah Subhanahu wa Taala lei, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tim tơ ôh pơkhăt pơkhŏm hai gang, bĕ ngă amal kơ sa sa, mlĭng kăn drei ngă kơ sa ñu mơnă lei, ngă tui kơ sa drei. Drei kơ sa, mĕ sơmeng 5 waktu, drei mĕ 5 waktu, drei kơ sa tŭm 3 waktu, drei mĕ 3 waktu. Yua lei drei sihat ôh. Misalnya kơ subuh anei drei sihat ôh, mĕ tui ôh, pơtai yua lei bi gai drei ai mĕ hŏ drei mĕ. Ngă tui kơ sa drei. Allah Subhanahu wa Taala tim tơ ôh, lăm ôh kơ mĕ Islam drei kơ tim tơ ôh, pơkhŏm hai ngă bĕ huah mơ̆ng សមត្ថភាព drei. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tăn Ibnu Umar kâo mjai nao ta kơ lĕ, wa min hayatika li mautika. Tăn khăn yơh bê hơ mơ̆ bê wơlia kông bê hơ tŏ tiu anai gơ̆, kơ ngă amal siam. Tơlao mơ̆ng mtai nao mơtal. Čô lĕ bê lĕ mtai nao mơtal lĕ amal gơ̆, gơ̆ ngă gơ̆ hŏk gơ̆ ôh. Hŏk ta bê kông tê tŏ tiu tŏ sihat yơh kông tê ai ngă amal nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tê zikir, tê bê Quran, tê mơseng berjamaah, tăn kơ kơ nao gơ̆. Hŏk ta bê kơ tŏ sihat tê bê kông tŏ tiu anai yơh. Ta bê nao tê mtai nao kơ, tê kloh bê yơh, amalan tê, tĭm tê hŏk gơ̆ gơ̆ ôh. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ rơbat sabda lĕ, "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min salath. Sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yud'u lahu." Hadis anai mơnao ñu lĕ, hơbĭ lĕ mơnuih se kông mtai nao bloh, bê mô nao bloh anŭn nă. Amalan mơ̆ng dunia anai kơ ñu kloh yơh, hŏk gơ̆ kông nao tal gơ̆ ôh. Mơlingkăn nao klâo jơnih, kông nao tal anŭn. Ti sa ñu kơ, sadaqatin jariyatin. Amal sadaqah tê. Bê kông tê tŏ tui dalam dunia anai, tê sadaqah smông tê, tê sadaqah tơgăp ao tê, sadaqah ilmu tê, sadaqah bơ̆ pơnui tê. Čô lĕ sadaqah tê, hŏk kăn tê lĕ, jơnih lĕ sadaqah čang tơgăp ao nao ôh. Walaupun tê tơgăp ao ôh, al-amru bil ma'ruf sadaqah gơ̆. Kông tê pơđai ngă siam. Iâu čĕ kơ ngă siam. Tê iâu kơ mă smiăng. Tê iâu kơ mă bai. Kơ jing sadaqah sa gơ̆. Hŏk kăn čang tê lĕ hŏk lui, păn iâu lĕ sadaqah hŏk kăn ôh. Tê pĕ ti jơlan, tê ƀôh hơgĕ kông ngă mơdơran nao pă, atên tê kông pĕ ti jơlan anŭn, smông tê tơgui, ataupun ja, ataupun boh pơtao, pă tê mơ̆ čĕ akah nă, kơ sadaqah gơ̆. Yua anŭn sadaqah anai kông ai ngă bê tê. Bê kông tê bê mô anai tê tŏ tŏ lăm kubur anŭn pahla tŏ nao tal tê gơ̆. Tăn kơ kơ nao gơ̆ yua kơ tê pla phŭn kyâo phŭn, ti pôh tê, ataupun ti kơtŏ sang tê, pơčem brem mĕ ƀơ̆ng, ataupun neh kơ ñu mă pĕ ƀơ̆ng pơ tê. Čĕ lĕ mơ̆ pahla, pơ anŭn yơh. Kông tê tŏ đih lăm pô tê tê, pơ pahla tŏ nao tê nă. Tŏ nao tal tê. Tê tŏ đih lăm pô nă. Pơ phŭn kyâo kông tê pla nă, tŏ hŏk pahla nao tal tê. Čem brem tŏ ƀơ̆ng, neh neh teh tŏ pĕ ƀơ̆ng. Ataupun phŭn kyâo tŏ ti jơlan ti pôh kơ pơ nao, kơ pĕ mai bih pưn bih wa kơ pĕ ƀơ̆ng nao, pahla nao tal tê gơ̆. Anai ti sa kông bê kông tê bê mô nao, pơ pahla nao tal tê kơ sadaqah. Tăn ti dua ñu, ilmin yuntafa'u bihi. Tăn ti dua ñu kơ ilmu kông naf'at. Kơ lĕ ilmu kông naf'at ñu kơ ilmu kông tê pĕ thâo mĕ bloh, tê pơtal lĕ bê răng wơ̆. Misalnya kơ tê ta Quran nao pă nư̆ sai ataupun nư̆ čô tê. Pơ anŭn yơh, kông hŏk pahla nao tal tê, bê kông ñu pĕ, kông ñu thâo tŭ, đe sa tê pơtao ñu anŭn, pơ bê ñu mơ̆ nao pơtao kơ nao, pahla ñu akăn anai, nao tal tê. Yua lĕ yơh nư̆ tê anai, ñu nao pơtao kơ nao gơ̆. Yua lĕ nư̆ tê kông ñu čưng tŭn nao gơ̆, ñu pơtao nao sai, yua 10 răng, yua 100 răng anŭn, pahla nao sai, yua 100 răng anŭn, kông nao tal tê gơ̆. Anai pahla kông ilmu kông naf'at. Tăn ti klâo ñu, waladin salihin yud'u lahu, nư̆ saleh kông ñu kâo tơa nao brơi ñu, nư̆ kông saleh ñu kâo tơa nao brơi mĕ mư ñu. Anai misalnya kơ tê anai nư̆ saleh, nư̆ kông kŭp, păng kŭp đaŏ Allah Subhanahu wa Taala, tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anŭn. Akăn anai ñu kâo tơa nao kơ, hŏk nao tal tê, bê kông tê, tŏ tŏ lăm pô tê. Yua anŭn khăn yơh bê tê tŏng bih kâo, mă hă kâo, tăn pơčmao, ta anăp Allah Subhanahu wa Taala, čui yơh bê tê čăt tŭ lĕ dunia anai, čil bê kông kơkal sơngăp tê pơntai tui nao wơ̆ dunia anai kơ čil bê kông pơnŏ asŏn, sơngăp tê mơ̆n khăn yơh bê tê pơčmao, ngă amal pơ Allah Subhanahu wa Taala. Kơ Allah Subhanahu wa Taala, hŏk firman ti dalam Quran lĕ, "Wa sari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Mơnă ñu lĕ, mă kơ bê phŏng hơ, pơčmao wơ̆, nao tuah kơ ampunan, maaf ampun mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tăn ayat kơ, anŭn hadis kơ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ rơbat sabda lĕ, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sơphŏt phŏt siam, pơphŏt afdal lăm čơmnao phŏng hơ tŏng bih kâo nư̆. Răng kông hŏk umur tah, wa hasuna amaluhu, tăn ñu ngă amal siam. Hŏk kăn wa kasura maluhu kăn ôh, wa kasura amwaluhu kơ kăn ôh mơ̆n. Nabi lĕ, wa hasuna amaluhu, răng kông mô tah nư̆, răng kông pơphŏt afdal lăm čơmnao phŏng nư̆ kơ răng kông Ñu hŭ mô tah, ploh nao, ñu čăm nai pê wơlia mô ñu nao kơ nao ƀai ngă amal siam nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Pơ Rasulullah ti mdơi ăm jai lĕ găng kông siam lăm tơnam pơ nao găng kông mô tah, găng kông tiap ai lô, găng kông hŏ amnač klong hŏ kăn ôh. Wa hasuna amaluhu. Anăn pă mlam ni, tah ni yơh. Sơkhai mă wơ̆, ataupun pơnai wơ̆ lĕ, khăn ni pơdai tŏ pih kâo, mơhă kâo, tơm pơčmai ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, čui yơh, ataupun čang lĕ gai ni, ataupun kai kai nao kơ, čô lĕ tŭn ya ni, hŏ kăn lơbĭ kông kơkal sơngă tơ ôh, či lơbĭ kông bơndoh sŏn, tiă kăn ni tam Allah Subhanahu wa Taala wơ̆. Lơkâo Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala hidayah pă tiă tŏ pih kâo, tơl ahli pŭ plai tơi, kơ yua kâo hŏng Islam tŏ pih kông tŏ ti tơlang tŭn ya ni. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.